Pathian ih thluasuah cu leiram parah si loin minung parah a si sawn. Nitin Manna, March ni 8, 2021, tlawngkai ni li. Na umnak kipah thluasuah phurtu na si. Bawipa in nan khua le nan ram pawl thluasuah a pe ding. Daan Peksalnak bung 28 cang 3. Mi hrekkhat pawl in inn dangah ka ṭhawn asile, hnaṭuannak company ka ṭhawn asile, ramleng ah ka feh asile ka van ṭha deuh ding, tiin an ruatmi le an simmi na thei dah ding. Thutak cu na umnak leiram kha thluasuah na donnak a si lo. Pathian ih thluasuah cu na parah a um a si. Zumtu Pathian fahniang a simi nang cu Khrih Jesuh sungah thlarau lam thluasuah zate thawn thluasuahmi na si zo. Efesa bung 1 cang 3. Jesuh in thluasuah na don theinak dingah a thisen in man a pek zo. Curuangah thluasuah cu hmun le leiram ah si loin minung parah a si sawn. Jerusalem khua sungah Jesuh cu thawi le vuakvelh, camsiat le cilphui a tuar. Khualeng Kalvari tlang parah amah cu fei ih sun le thah a tuar. Cumi cu khua sungih na um ah siseh, khualeng ih na um ah siseh, thluasuah na don theinak a si ih na umnak hmun parah na thluasuah donnak a si lo. Khristian si lomi ih neihmi company ih hnaṭuantu tla na si thei ih na boss in a lo ngaih lo tla a si thei. A caan caan ah dik lo zetin a lo tuah tla a si thei. Asinain cuih hmun ah Pathian cun a lo thluasuah thei thotho. Thluasuah na donnak a san cu Pathian na zum ruangah a si, na company le na boss ruangah a si lo. Duhdawtmi rualṭha, thluasuah na dong lo asile na zumnak le na simrelmi kha cekfel aw. Mi hrekkhat pawl cu mi kip an mawhsiat ih an phunzai thei ringring. An nu le pa, an hrinhnam, an kiangkap le an acozah parah. Jesuh in cross parih a ṭheh zomi na zumnak thawngin mi thluasuak na si. Na sinak, na umnak hmunram le hnaṭuannak ruangah thluasuah dongmi na si lo timi thutak hi theifiang aw. Khuitawk hmun ah na um, ziangmi company ah hna na ṭuan timi pawl hi a thupi lo. Ziangmi miphun na si timi khal a thupi lo. Pathian ih a lo thluasuah asile mi thluasuak na si. A zate hi Jesuh Khrih ruang lawnglawng ah a si.